Ugi to tu. Ya. Bunga'na la kukua salama' sitammu mali'. Lako kita mintu' bati'na te tongkonan paiman simanta kaboro'. Masakke sibayo lindo naria passakkena Puang nasaladan ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta. Situru' kendekna matanna allo sipanglola bante dao ombo'na sulo padang. Pada la tibungka' te randan lipodukku. Pada la tikoka' inde dara lengko to lilaku. Oke. Satu, dua, tiga. Mantap. Oke. Ya. Luar biasa. La umpalantakan lauri lombu bulanni. Inde tongkonanna nene' diponene' esunganna to dipotau bunga'. Apa la kukua tabe', la bendanna ite tali-tali bannu' la tunannangna ite songko' bela dalan. Tang la aku ampunna kada kapoenanna bisara. Belanna tang kulambi' patempon dio oto'na ada' ditanan tallang dio mai nene' mangannai sangka' to dolo lentenan kuan. Tang kudete' paka tiparompo'na bisara to dipotau bunga'. Lan lili'na padang di Simbuang. Digente' tondok di Burung Apa. Nabendanni Matua Ulu 16. Nataranaka Tongkonan Tallu. Tiamba sulipaki mani randan lipodukku na tang ma'tundu malesu kalani siran sarong. Inde kada manda' ilan tannunanna, kada bintin ilan sabunganna, kada manda' dipemporian tali pangala' dio mai nene' mangannai sangka' to dolo lentenan panikuan. Na tang manda' kupobala kollong, na tang bintin kupokulambu bamba penaa. Tu ada'na massambayang langngan Puang di Matua te dao to tumampa rara'ta dao lisunna Batara Tua, Puang mangka umballa' lino kalua' umpalumbang langi' to paonganan. Puang kumombong ma'dandan maritik tumampa sakka' saeanna. Dennopa nene' mangannai sangka' to dolo lentenan panikuan. La untulak tingayo boko'ku, la ullangda' sa'de kanan kairingku. Angku langngan messa'na bombongan. Angku rekke ma'gamara pindan. Susi panganna nene' pa'palumpun to dolo dipotau bunga'. Tabe' kupaurung petimba bulaan siman lumbang kubaenan karakayu nangka rokko suleng karara'na. To sikambi' aluk mellao langi', to sitaranak sangka' losson di Batara. Digente' to tang mekataka, tang mekaboyo, ussiatingi luntara makaraengna datunna suruga dao tete tu ka'pa'na lipu sanda kalua'. Tuang pandita sisola mintu' majelis gereja, tuang pastor sisola dewan stasi, alim ulama, kiai, ustad, mintu' petoe aluk. Tae' kupasalanna rinding, kupaleko'na mananga banua. Makalima tabe' rokko suleng garara'na taruk mulanna lindona mulan lolo sukanna urena barrena allo. To dikasiri' datu mata bubummi to dikabanga ampu lembang tondon turunanna. Samburan pa'puangan. Palanna lili'na basse tangngana, ondong bilanganna lili'na basse aninna. Palanna lili'na basse kakanna, tondok diborong-boronganni, daenan ditandung-tandunganni. Ondong bila tiumba'na lili'na tondok nabala kaju kalando nampi buntu batuang padang umpulu buntu puang umpoengko bulan padang di Sinaji. Digente' pandanan sangwayan basse sangtempe tungka sanganna. Tondok natarana banua a'pa' nalili' tongkonan annang pulona lan padang di Bantilang. Makalima tabe' rokko suleng garara'na to sikambi' dandanan sangka', ana' dipoana, pa'palumbang bata bulanna to dolo mantanan tallang sikambi' pa'tagariang tempon pa'pararukan to dipotau bunga'. Saburan to parengnge' sisola mintu' panabi'na. Lalanna te leponganna te tondok ondong bilang bu'tunna, pira-pira ba'bana lembang. Tabe' angga taruk bulanna Puang Pali Padang lolo sukan daurena. Puang Lai Tandiarrang. Tae' ke kupasalan narinning kupaleko'na manangnga situru' passanan tengko sia okoran madatunta lan pantan-pantan kao'pan situru' ta'geran tungga'ta. Belanna tang diubu lan bilang-bilanganni la umbato suke mulanni, mintu'ki kupekatabei, sileleki kupesimanni, ondongpi tabe'. Kayu kalandona tondok lamba' paongananna te pangaleon. La bellan kana kurrean sumanga' lalangan kana polean paraya. Apa la kusalami manda' randan di pudukku. Kumua sese dua te po a'pa' leso karua dalu 16 bidang 32. Puduk kasisi' 64 mintu' rombe bulanna, taruk bulanna, inde tongkonan tondok bangla. Ke denni natarana palla malassu naria balla makula. Tang la tiramban tua'mi tang la li'pang parayammi ke langngankanni umpokada-kada kurrean sumanga'. Ke umpedailingkomi kada polean paraya. Belanna inde tongkonanna nene' diponene' esunganna to dipotau bunga'. La bellan inde kapemalaran. Belanna susimo kana situru' kombong kana balo' bisara misa' bunganna diong ma'ballaran ampa' diong ma'rantean tuyu. Umalennaumpa. Na torro baria lako batang dikaleta unnisung batarana dio tondon to batangta. Nadia pasakena Puang nasaladan ra'pak-ra'pakna to kumombong bulanta. Tatontong masake mairi' marudindin massola nasang. Langngan matua induk, endek manuk karurungan. Ondongpi lalangangki sipobabuntuan ranu ra'dan sipotane te kaboro'. Langngan allo pada langngan tua'ta, kendek bulan pada lalangan parayanta. Langngan ungkallo tangngana langi'. Usseba lindona bulan unnala tonglona sugi' ma'lolosunna eanan. Belanna ditanda balo'mo inde allo ditanda balo'. Ditodingmo inde kulla' ditoding rongko', palisunnamo te allo tandanamo te masiang. La dinai la umpakendek te mala'ta kita angga to ma'rapu, makalima angga to ma'kaponan ao'. Apa inde angku tali-tali banno' tang la sulle to gandangna, tang la solon to bombonganna. Belanna taruk bulanna na tongkonanna nene' diponene', lolosu kandaurena na inde esungan to dipotau bunga'. Dengki mani mekutana, kumua gandang dinda raka te bendanna. La umpokada-kada kurrean sumanga'. Kumua aku te, gandangna na te tongkonan tandi lo paliu'na na te esungan pa'kalandoan. Kumane umbalanganni sangla'eranna, kupasitinti pangando nene'. Ondo bela dipasitindi situru' pangando lan aluk la napoparandangan inde tongkonanna nene' diponene'. Dengki mane mekutana lako batang dikaleku. Umbu kupamasiang sambo sangmai bongi. Apa susimoto belanna mapakambang bigi te mai taruk bulanna tongkonan tu mane bu'tu te ma'allo totemo situru' kendekenna matanna allo. Kumua mindara te bendan tali-tali banno tu nannang songko' peladaran. Iate aku te bati'na te tongkonan, ianna kurengkenni lan kaleku, ossoranna ma'pengkaruanna sae tama kaleku te tongkonan. Puang bali padang, sibali Puang lai Kandiarrang. Nadadi tu Puang so tongkonan. Nadadi tu Puang so tongkonan sibali tumba sama. Dadi moto tu Puang ma'lalan, iamo kitoe to. Iate Puang ma'lalan belanna muane ballo. Ke tae' kusala mbai pentalluno kibene. Iyo, na malambu te nene'ta. Pentallun kibene. Ia bangmo tu ulana lo mai. Puang ma'lalan ma ndadianna sobati, sobati ndadianna Ne' Upa, Ne' Upa sibali Ndo Pangala, dadi bangsiamo to tu nene'ku, dadi tu tauannan. Dadi bangsiamo to tu nene'ku. Saemo tama kaleku to. Jadi, kita bati'na te tongkonan, ondongpi kita to dadi dio Puang so tongkonan. Tae'pi kutana lako batang dikaleku kumua mindara te, bati'mi na te. Iyo, ampomi na, anakmi na. Tenemi na, taemmi na. Tang laku ampunna kada kapoenanna bisara. Makamban pa tangku lambi'na ada' ditanan tallang dio mai nene' mangannai sangka' to dolo lentenan panikuan. Kamu nene' kuponene' to dolo kupotau bunga'. Ondongpi kamu langi' dawangku. Ke makambanni kusala kudandan kutengkai kalo' kuto suke bulan. La madomi' komi kambaro kuanna mai nene' ambe', indo' patu dilalan nai, tatontong sipopa'buntuan rannu ra'dan sipotane te kaboro'. Belanna la susimo kana balo' bisara misa' bunganna, kebendanni kapemalaran ondongpi kebendanni kameloan lan tangngana tondok. La tapebali kita mintu' to ma'rapu. Ke langnganna lompo kada, sama buku dong buku kada. Dan iate la tapebali sola nasang. La kumalasiki. Yo, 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 yo. Itu apa? Yo, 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 yo. Kurre sumanga'na, sampa' toding parayanna. Belanna la bendan te kapemalaran. Tiong te luma'bana tongkonanna nene' diponene'. La ma'uyun buloki' kitangga bati'na te tongkonan. La telang loliki' la tang subatakan. La makamban kada misa' bisara misa' bunganna. Tae'miki' la ma'kada senga'. La ma'dua kada. Tae'miki' la sipokada boko'. Lompa. Na kendek paraya sanda, dio batang dikaleta. Natontong bintin saladan kandaurena dio tondon to batangta. Naturu' bassakena Puang kamoro' to tumampa rara'ta. La kukua kurre sumanga'na langngan Puang di Matua sampa toding parayanna langngan to tumampa rara'ta dao lisunna Batara Tua. Te dao Puang mangka umballa lino kalua' umpalumbang langi' to paonganan. Puang kumombong ma'dandan maritik tumampa sangka' saeanna. Puang mendemme' di kabaranganna digente' datu pasali rampan. Puang tontong mepatu di lalan mepate'te mata kalambanan. Kurre sumanga'na te allo ditanda balo, saba' parayanna te kulla' ditoding rongko'. Kurre sumanga'na te padang tuo balo, saba' parayanna inde daenan tumbuku lau'. Inde tondok tipassare gayang tipalilli' bulu londong sumomba pempaya allo. Inang manarang tongan to nene'ta. Puang Tandiarrang, inang pande tonolota. Puang Pali Padang. Untandai padang balo. Napa'pabendanni inde banua naosokki salle a'riri. Patongkonna bendan rara'. Samborinding paipinan. Miangkila' pamiringna ande len rombe-rombena. Tando pembasean ma'pempauran doti langi'. La nanai sitinti pangandona taruk bulaanna te tongkonan. Mualenna umpa' namanda pepasan to matua. Kelengki taruk bulaanna lolo sukandaurena. La tumete lelean uran sumasaranna langi'. Male ma'lemba kalando tumuntun tamman di barongko. La napasitammuki Puang, barang ganna' bilanganna, barang ganna' sanda umpa'na. Napasitammuki eanan sanda makamban, namanda' pepasan to matua dio batang dikalenta. Kumua tang la malingki tama banua nene'ta, tang la torro to kaliliki tama tongkonan to dolota. Susi te tangkalan diong te ma'allo totemo diong te kulla' dipemarassan. Lanna bisara misa' bunganna diong kada balo diembong ma'ballaran lampa'an. Nabendana inde kapemalaran diong te kulla' dipemarassan. Kurre sumanga'na buntu ma'dandan saba' parayanna. Lombok tipassare gayang. Kurre sumanga'na kurra manapa. Kurre sumanga'na aluk tallu lolona saba' parayanna a'pa' tauninna. Kurre sumanga'na uma ma'kambuno lumu' saba' parayanna panompok tanduk doki-dokian. La nanai pare tallu mulinna, kete tallu etengena. Kurre sumanga'na balana tedong saba' parayanna bontongna karambau. Kurre sumanga'na kanuku diarru' saba' parayanna petanda masiang. Dennopa napomanda'i tobanna manuk napobintinni tobanna dolleng. Apa inde mati'na bonde matua. La dipemalaran langngan Puang di Matua te dao to tumampa rara'ta kumua den naupa'. Natontong makamban eanan sanda makamban dio batang dikaleta. Namanda' dedekan palungan bintin bonde matua. Inde bati'na bonde matua inde susu ma'danna. Dipalimbo diong te lu ba'bana tongkonanna nene' diponene'. Kumua kita mentu tarung ulanna Puang Pali Padang lolo sukandaurena Puang Tandiarrang. Undalianna tau 11. Ungkombong gayang. Ungkombong rara'. Namanda' pesuru'na diong te ma'allo totemo diong te kulla' dipemarassan. Namellao passakkena Puang ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta. Natontong la umpopa'urang sumamba'i lako batang dikaleta, la umpopa'kabumbu tang sidoloan lako tondon to batangta. Na langngan pole te allo, langngan tua'ta kendek bulan langngan parayanta. Te allo la dipatu lako te kulla' la tarande lu langngan. La manda' urrande allo sisonda. Naria passakkena Puang nasaladan ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta. Kumua tonna kombongo nene'na Pong Mula Tau, panadidadian inde nene'na. Mentau Mata, panadikombongo inde bati'na Susu Ma'lallan. Kumua nene'na torro tolino disanga Pong Mula Tau. Tonna riami aluk pengkalossoran sangka' mabase bana. Aluk kasaranian, aluk kasallangan. Nene'na to umpentionganni aluk masero pindan di inde. Ondongpi to umpentionganni alukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Digente' Adam sola Hawa. Nene'na Tedong disanga Muntirina. Nene'na Bai disanga Bonde Matua. Nene'na Asu disanga Bare Polo Bamban. Nene'na Angin disanga Pong Piri-piri. Nene'na Tallang disanga Lairi. Makamban ba panadidadian nene'na torro tolino, panaditibussanan nene'na to mentau mata. Kumua belanna tempon di nene'ta paturan to dolota. Ke bennanni kapemalaran. Iamo pole tanda tasi'na, nadipalimbong inde bati'na Susu Ma'lallan digente' Bonde Matua. Inde Bai Ballang susi bassena nene' lipo nene'. Tonna bellan kada situru'na lepongan bulan allo angina. Tonna ditolak doke buntunna Bone, tonna diona tondon mane tena sendana Bone. Tonna dilalando lalanni bainna Pong Manapa', rokko padang di Seseng, bai Poke, Bai Ballang, bai Tammen delo-delo. Bai titina bamba kollongna, bai membatu atena, ungkutui kada situru'na lepongan bulan kumua misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Kumua kita bati'na te tongkonan Taruk Bulanna Puang Pale Padang, lolosokan laurenna Puang Lai Tandiarrang. Kumua den laupa la susiki tonna nene'ta ten to turan to dolota. Manarang mantanan lamba' umpabendan kaluaya, unnosong sendana toding pentionganan tau buda pellalundunan bulo ma'bapa'. Misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. La sumpu lolona inde kapemalaran. Den laupa dipoupa', paraya dipoparaya. La mellao passakkena Puang. Upu' dikurrean, sumanga' dipolean paraya. Ke denpi disala didandan ditengkai kalo'. Tae' dipasalianna rinding dipaleko'na mananna. Ke denni kada pakunnun patande uaka'. La nasarrin Puang lako randanna langi' to dio tondok tang dipetondokki, dio batuang lambe'na aluk pakunnun. Den laupa napoupa', paraya napoparaya. Natorro kamalapu'na dio batang dikaleta. Tapoma'loi angga to ma'kapotalang. Tapopake angga to ma'kaponanao. Manda' situntun tuara dan situntun paraya. Te kulla' la tapatu lako. La kikua inde angku tale-tale ballo. Pamakamban Pakala nene' bisara to dipotau bunga'. Makamban tangku lambi'na, manimba tangku karatuinna. Oke, Sentani Hawaii hadir nyimak. La dipalangnganmo sanglaoeran. La dipaendekmo sangente'na pelalan. Terima kasih dari Hawaii. La kusorong sule lako kamu ambe' nene' to parengnge' lan te tondok. Kamu sambo sarona ulelean, denno upa' na inde kapemalaran, la sumpu lolokna. Kurre, kurre, kurre sumanga'na paraya sanda. Salama' lako kita sola nasang. Yafet Panggalu, mantap. Oke, baik, terima kasih. Susimo kada situru'ta kita to ma'rapu. Kamu turuan kiponene'na kipoambe'na. Kipoambe'na rara makamban dao mai tinongkonan. Kumua iate allo disangaki' mangrara tongkonan. Iya. Sangalla TV. Sangalla TV. Oke, baik. Pa'pa nama iringanna tu te suru' tongkonan te dipogau'. Halo, keluarga. Minggi mani'na kumua ditallurarai ta'pa. Kami lako ambe' nene'ku to parengnge', papuangan lan te tondok. Oke, Selfie Pasino, selamat mati. Oke, baik, terima kasih. Iamo to ta'na diangkaran tu kandangna, ta'na ditandan tu poso. Oke, Diansel Lallo Gua, di mana ini, bosku? Oh, di Simbuang. Tae' kujelaskan ni tang taissan sola nasang. Sirondo Sinaji. Kumua belanna dipoambe'na rara makamban lao mai te tongkonan. Ondongpi pira-pira bati'na te tongkonan, tu nataranak balla malassu, naria balla makula', naporongi. Mungkin iamo bu'tu sia den pekutana lan tangnga'ta kumua matumbai na iate mai bai dilentuanni ba'tu dikareang bullian, ta'na dibeloi. Ya. Iamo saba' to. Kusiruka aku te. Ya, ullammi na lamunna lolona nene', pepa'dianna tu dolo, kupoto dolo. Makamban pamikutana, la bu'tu dio mai tangnga, kusiruka madambe dok ngedina. Sama ia na kita lan Toraya. Nakua kada tu manarang, lakoi tondok dui ada' kabiasanna, lakoi lembang, lakoi busso bulan. Battuananna, pantan-pantan sirekambane. Oke, baik. Ya, bergaya dulu. Satu, dua, tiga. Jomai Sumalu Bantilang, tangtu sirekambaneta kita inde Simbonga, beda. Halo, keluarga. Jadi, kamu raka te mai nene'ku, ambe'ku, lako dai, turun to parengnge' babuangan. Nah, tantu kita generasi pelanjut ke kuda diute. Buda bu'tu pekutana jong tangnga'ta kumua nasusi ra to, naden ra to. Jadi, iamo la tapekutanan lako te mai nene'ta to, ondong pito sikambi te tongkonan. Kumua umbara susi. Selamat buat Mintu Rapungku. Denno upa' paraya dipoparaya, tatontong masakke mairi' marudindin. Oke, baik dari Rapungna inde Mamuju. Oke, to Mamuju. Ambe' nene'. Ya, to Mamuju. Oke, baik. Oke, keluarga, assalamualaikum. Keluarga Tongkonan Tondok Bangla sudah hadir. Ya, semoga cuaca hari ini bersahabat dan acara boleh berjalan dengan lancar. Iya, mantap. Disampaikan lako keluarga. Satu, dua, tiga. Oke. 1743 KH. Jayapura Papua hadir. Oh, kure semangat dengan adanya Sangalla TV bisa menyaksikan acara keluarga. Oke, Lince, Rambu, Rante Limbong, terima kasih. Oke, Sangalla TV, mantap. Oke, baik. Ya. Bagaimana kabar, Om Dave? Oke, mantap. Mana oleh-oleh dari Sentani? Oke, ada, ada. Oke. Gaya dulu, ya, 31. Kemudian, ya, tabe' rindu. Halo, keluarga. Oke, bergaya. Tiga, dua, satu. Lellotong gayana te. Batina. Beso. Oh, eso, iya. Campuran deh. Andro Tali Mariri dari, ya, apa te? Patitingan. Kami dari Pabeso. Iya, nah, salama' adekna untuk semua keluarga ya. Salama' dari Irian Papua. Salama'. Salam juga dari Toraja. Oke, oh, keluarga. Jangan lupa tau keluarga share-share supaya mungkin belum, mungkin masih banyak keluarga yang belum sempat nonton, jadi share-share. Nah, supaya semua keluarga besar Tongkonan ini bisa menyaksikan. Ya. Oke, mungkin mereka tidak tahu kalau ada Om Pit di sini, jadi kalau di-share, ya mungkin mereka bisa lihat dari berandanya ya. Oke, baik, terima kasih. Oke, Tarakan hadir, Kak Larissa Eril dari Tarakan. Keluarga. Oke. Ya, diharapkan bagi semua keluarga Rumpun Tongkonan membagikan live ini supaya semua keluarga yang mungkin belum sempat melihat bisa tahu dari beranda kalian ya. Tolan dulu bai. Sadia mungkin to mangopi, sadia to tolan patompoi la. Salama' balik dari Jayapura lako keluarga Tongkonan Tondok Bala, terima kasih Lince Ratollo. Assalamualaikum. Baik. Iya. Baik. Oke, Benyamin Tandi Pare, mantap. Oke, baik, Tandi Pare. Bati' Sabonde ini, Bati' Sabonde. Oke, buka dulu, buka dulu, kau foto dulu. Nah. Satu. Tunggu dulu, ada orang ya. Oke, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Ya. Oke, dari mana ki, Indo'? Dari Pabeso. Pamba? Pabeso. Pabeso. Dari mana ki tinggal? Di situ, Pasula, Rante Dada. Rante Dada, oke, ya. Dari Rante Dada, oke. Tana Tidung, Kalimantan, oh, Kaltara. Kalimantan Utara hadir, terima kasih. Benyamin Tandi Pare dari Kalimantan Utara. Mantap, sudah hadir. Oke, ambe', ambe'. Oke. Doa-doa. Oh. Oke, baik. Nah. Iya. Iya. Oke, Tangkelangi JR Batikna Puang So Tongkonan. Oke, terima kasih. Nah. Daeng Jayapura, mantap. Banyak bening-bening. Oke, baik. Ya, apa ini? Apa, banyak sekali. Oke. Michael Sihaan, Jonathan. Oke, baik. Terima kasih. Jajanti Lipan Parabiran. Nesya dari Timika, terima kasih. Nesya dari Timika. Yesus. Aduh, kembali aku. Indah baik, eh. Bainna pura tasau kaboro, torro dia torro di te banua. Inda baite. Bainna le jok maso sampe, yang mau tampa si pabali-bali de Tongkonan Tondok Bala. Oke, iya, inda baite. Bainna so Tongkonan. Yo, Sumanu. Tabe' deh. Nanti kita tu ma'foto. Nanti tarik rumah kita dulu. Ya, nanti kita buka jadi. Ya. Taruh gue kontainer. Iyo, iyo, tabe', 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 tabe'. Iyo, tabe', tabe'. Denpa buangan dulu, ala, menambah orang nak pakai lagi pokoi. Oh. Iyo. Iyo, minta tolong dulu nak kasihan. Ya, tabe'. Supaya lancar, lagi, Jer. Lancar, mana? Den undangan ya, tabe'. Batasi ya to jo, batasi. Ya, apa te, ya, apa te? Ya. Patarromi mai te dolo, eh. Oh, mila pitu. Ya, te. Ya, ya, betul. Baina, nene' kupobubun te. Baina kupobubun te. Inda baina. Beda, baina beda patung. Paradiso Komoro. Inda baina. Baina nene' Mika, baina Yoso Tongkonan. Baina nene' Mika, baina Yoso Tongkonan. Inda baina. Inda baina. Baina. Pula. Oh, bikin itu ngapa? Pati ne sokan dulu. Inda baina. Baina nene' Toni, umi makale. Inda baina. Baina, baina Bungka te. Baina jo so Patangke te. Baina Bungka te. Tora dio so Patangke. So Patangke. Tabe'. Inda baina. Baina Poirawa, tora dio Pabeso sola Tongkonan. Dio mai tabe'. La pakalima inde te. Oh iya. Inda baina. Baina Pamendon tora dio Pabeso. Ayo dulu. Oh, iya. Iya. Yo. Baina Pamendon, baina Pabeso. Baina Sariri si. Tora dio Pabeso. Nah, ini negeri paling banyak kontainernya ini, guys. Pabeso. Nah, 20. Baina, baina. Baina Lai Tongkonan sola Sero, to dadi dio Sabonde. Baina Lai Tongkonan sola Sero, to dadi dio Sabonde. Ya. Michael Padang, mantap. Oke, bye. Daeng Jayapura. Lutturan ni. Weh, betul ni. Alai kan kayu patah alai. Dende kuning puang te. Maina ne pago dua sepuluh. Artinya bira. Ya. Ya, ya, te bainna Pago doli Batu Alu, batinna Puang Patangke. Ya, dari Puang Patangke sibali Ne' Kadola, dari Toda Dua, Puang Patangke na Posisi kami to, memang kita sama. Iya, nah, tadi itu to. Ya, ya, ini apa ini? Bainna Tongkonan jong Simalu. Matu anu. Ya, apa? Ini bainna. Bainna sau' Tongkonan jong Pantilang. Ya duka te, bainna sau' Tongkonan. Ya duka te, bainna sau' Tongkonan jong Pantilang. Ya duka te, bainna sau' Tongkonan jong Pantilang. Halo keluarga. Oke. Hai. Iya, te bainna Puang Pabeso to, Ne' So Runtuk. To Dario Pabeso. Bainna Ne' So Runtuk to Dario Pabeso. Halo. Oke. Oke, banyak. Ya, banyak yang bening-bening di sini, guys. Ya. Ya, dipalarapu lako kita to ma'rapu. Dari iatu bainta musti diampai bana yong sini tamanan toboki. Jomor ketua te, Puang. Karena ma'din ditobok benda. Dapat kota. Tae pada dong. Tae pada dong pian namanya tu pabendan na dilo. Oke, mantap. Ya. Ya, te saiki lolo. Oke. Versi lain toh, Om, begitu. Oke, Simon Patebo. Biasa ya te dong putih di eto-etolan. Tapi rantikan ni lolo nang karontona. Buda liu begitu Pak kontainer te jadi. Kadang ngari te. Gampana. Makassar hadir, Lukas Mangalo, apa? Mangolo ya, Mangolo ya. Mabuat kan teman teman itu di Bukhara ini nak kota itu di tubuh bendan. Saya nggak pian bendan. Jumardi. Sasa, terima kasih. Itu yang karonto. Dari itu pokoknya ada berlian atau? Tak tak kipuring. Para lagi tu kali dengan apa midang? Ya. Laku pakale sumu kasidi te nanto bukki te wailan, te bayo karonto, saba adingku. Dengki mani mekutana saba disipatiri na kumu yatu piso. Lalu laku Pantilang, laku Kuni. Payate nanto bukki lan adingku. Padisana re makasonna so. sanda me ko mai te. Tapayangi sola nasang. Dikua mani kumua anna toyo mai buntu tento ko bai. Betul. Salam dari Batang, Jawa Tengah. Batik Puang Kalo, apa, Kala Teko, ya. Namanya karena pakendek ia. Tole minna mate. Ya, iate parondongna inde, la natobo yang mai uni ite. Inde bukunna mitobo ite. Bukan tantinang, tapi ditataki porina lan tangngana na ditobok. Inde kuminto ite na ditobok te. La natobok yang mai kuni. Ianna nangka mitobok te, tobok nasang mito benmi to. Pada tobok kita benmi. Tataki porina lan tangngana dulu. Oh, di pori, iya, itu pori dulu. Dia nyengir. Ah, nyengir. Pada tobok mito lagi ya. To nangkana misangai. Ya, oke, betul, murah. Tobok mo. Nasang ia ditobok tu bai. Tae' ia dipatiwa susi tu pisau. Iamoto mikutana kuni ke la ma'tobok kuni, saba' ianna ada'na ada yolo ta salenan tondok la sami ba, dipatiwa duka ere pisau na dia dolo. Ianna bukana mo bai. Ya, kupetara lako kamu te to rampo ma'kompor. Nambo mane kuasin tobok kumu bai na la dolo bokoro la minin tobok. Na iate mai keluarga rampo perambui batu aririnna, lamuna lolona rampo ria memala. Tae' na dipasusi bang kumua, io tu na tau pangala ditobo matumba-tumba katubai. Ian ditandis sai pokadai. Umma kamanu kau teme minna tau la mitobo dolo bokona. Jadi lako kamu to siulu'ku to ma'kompor lan mipopewa pisona. Ia duka tu ma'tobok inde simbuang, saba' ada'na ere Puang tondok kairinna tu ditobok. Saba' iatu tondok lako-lakoi, tondok lako-lakoi kabiasaan, lako-lakoi sirakambane. Ada kamera di belakang. Dai sukun itu mai. Moi ia tappu rarana la mai. Ia duka ri parannu to merambu lako tongkonanta to. Moi ia tappu la mai ke tappu ia la mai. Inde tanda mate. Tak berkani sana itu, eh. Mbak. Oh, iya. Songkanni. Songkanni, ah. Lakai dada tau, eh. Tundui tau. Tundui ri. Songkanni. Yo, iate bayo garonto, tatoya-toya kamu to dukuni, na petambuki keluarga na tunui. Yo, duka tu bai dipetambuki nasi dora na mani ditunu. Dengki mani kui kamu tatapang ko porongane. Dipenaya-naya duka sama petambuki. Biasa sekalong na kayu na lagi. Bisa mi melai dong mai bulian na to, mi petambuki. Bisa mi ya? Iya, na mate mi, petambuki mi. Petambuki mi ratu bai nangka mo di to bukit ilo udah. Leko porlan. Na, Iate tabe' lako te to ma'kompor. Sipakada melo kumi puana bai dolo mani kompor ri. Yo, saba' tae' mani mitandai tau indalan bae pa'kompor mi, jadi sipakada melo kumi dolo. Kurre sumanga'. Diparampo lako kita sola nasang, kutonnang pui oto. Dene ade oto trek lapa lalanjung, DD, DP 8091. Ditole pa, dene ade oto trek ma'kalapa yung, DP 8091. To, tolong tamale pabere saba' malapa tu to yung. Jadi diinformasikan lako kita kumua iate kendaraan, ta parkir-parkir meloi. Saba' mane la katamba-tambana tu to yung mane nahalangi. Yang diparampo lako kita, diparampo lako kita sola nasang. Ianna den tu bai mane rampo taba, talapori. Bati bang pula rampo kali manindi. Iatu bai mane la rampo, pataru telong. Bai mane rampo, Tanda didaftar tu baita ke tanda dilapor. Iami mati boko bai, nande dipatungo rekkei. Nanganan di Lasimoto dipatungo saupi. Denpa diparampo lako kita sola nasang. Iato to ma'petammu. Iami la bai tambukna, la mialai tu bayana, saba' iari dinanai. Tandai duka to kumua to kalando rambu bayana to, to mantunu bai. Tarangi sola nasang. Jadi tammi lambai baya bai. Na tambukna iako bisa mi ba, nake bayana tae'. Diparampo lako kita, iate kita mare omai, tabungkai tu lalan. La nola to bawainna, tae' la nola, tanola-nola pinggir. Iyo, saba' dibala priong mai. Na kau ki meninding na. Ya, buka tu lalan. Lobangan itu lalan. Jadi tabuka, tabuka tu lalan. Iatu bai lai kompor lan ia tangnga, saba' ia duka menne tu lan tarampak bai ke susi te. Ianna iari to dikua kumua ko la narambuki, ko nala susi bangmo ia. Ko nala susi bangmo ia to. Tabe'. Den te bainna Nene' Puang sambai mai Buasan, nde siapa to iola disangai bamo, kumua bai sambai mai tongkonan Buasan. Bai sambai mai tongkonan Buasan. Ya, nande sia io tu Nene' Puang, kurre sumanga'. Oh, denpa te bainna Salama'. Oh, Salama', bengko mai dolo. Tabe', la bendan pa te me tada tunu lako kamu mintu' siunuku, tu indena tondok, tamale pannangka woyong mai saba' la kubela raka misa-misa te. Namariangki te dadi inde te. Tabe' lako kamu siunuku tu dadi inde te, tu torrona inde tondok, tamale pannangka yong mai saba' tae' dipake ma'nasu. Tabe' siamo. Iate bainna Sorama, to dadi Sotongkonan. Tende dipoleo bepana na dadi Sorama, bainna te, iamo to londe banua Bulu Sarinding te. Iya. Iate bainde nangke sangai, Lapakayunna, Simabainna. Sari, foto saya dulu sama Ita. Om. Sehat, Ciki? Iya, iya. Sini, Ki. Tapi. Eh? Tapi. Tabe', tabe', tabe'. Tabe' lako kita to ma'rapu. Belanna nangka miki sorong Lapakayunta, dadi iato kita to ma'rapu, la koinde baka la tanai ma'buangi. Nete. Inde mente. Inde to la tanai patama pa'buangta. Tabe' lako kita sola nasang, la susi te. Saba' iamo momen tatumbu-tumbu sola nasang, kumua iate la tau so bangamo nene'ta simpentallun raka rokko ko angge moto saba' menge karena keadaan. Na ia sia tapogau'i susi to kumua ko iate rampo kinde te la tanai sikamali' sola nasang. Iari battuananna te tabangunanni te tongkonanta. Kumua iate kita palete to misa' saluran riki jo mai te tongkonan. Kemudian, dako pa to mi ditambai si misa'-misa', perwakilan misa'-misa' mi ma'buang dete. Ya. Mangka natutu tu nene'mi rokko penduan pentallun. Penna'pa raka rokko toko. Ma'padadi rokko toko. Rampo nasang moko mito rampo iato, sae ma'buang dete. Mangka to dipalelio. Kemudian, lako kita sola nasang mintu' rapunna te tongkonan dete, tongkonanna Pali Padang sola Laitan Diarrang. Selama ini aku tu miben kepercayaan sebagai kumba-kumbai ba'tu ketuanna te pembangunan te. Buda bang tu kekurangan dan palambiran tu terjadi lan te selama kulakukan te, belanna iato mintu'na to tae' kondai. Aku tahu sola nasang. Jadi kurre sumanga' tu paida melomi lako kaleku. Sehingga kepercayaanmi lako kaleku sehingga bisa nyata karai te banuanna side Kota Biarang sola Pati Padang. Ya. Jadi, kepercayaanmi mungkin dalam kekurangan dan selama ini. Mungkin anak-anak lalu pedammi sola nasang. Tapi kukua lako kamu sola nasang mintu' rapunna te tongkonan. Kukua, ianna den tu kekurangan katangpalambiran ba'tu den patunangana lako kalemi. Kukua lako kaleku, kukua pasule lakoi, belanna tae' kondai to. Tae' kondai. Jadi, tadiro ko sola nasang kumua, ko iate kupeberangi tu tugas saya sebagai ketua lan te pembangunan, saba' dirara siamo te banua. Ya, takendekki siamo sola nasang. Jadi, kami sebagai panitia, saya ketua, Pak Bake Sopoliki sebagai Oi, Sangalla TV. Oke, baik. Bagaimana? Aman, aman. Ya, oke, baik. Baik. Oke, baik. Ya. Foto, foto. Foto, foto. Foto. Foto, foto, foto. Foto, foto, foto. Foto, pinggir, pinggir. Oh iya, aku ganti, Pak. Iya. Puang Garu. Hah? Aduh, itu anak Puang Garu. Puang Garu. Puang Garu. Satu, dua, tiga. Oke, ya, mantap. Indaki batina Sabonde, tu la morai ma'buang, den koordinatorna inde tu sinene Sabonde. Ya, la napandu. Jadi tae' tipokadapi kumua bati ia tu anu mane ma'buang. Kuammi namane. Ya, sekali lagi, bati Sabonde supaya mantap. Oke. Silakan datang ke sini. Oke. Koordinator, saudara kami di. Kemudian bati Pabeso sama dengan saudara kami di. Haji Ale. Oh, saya kira sama. Para pro, ya, karena supaya mempercepat acara ini. Inda tu sama apa? Bati' Pabeso. Ya. Bati' Pago, Bati' Pabeso demi matuanu. Bati' Sabonde. Yo mai tabe', yo mai tabe'. Ya, oh, baby, Bati' Sotongkonan. Ya. Bati' Pago demi matualu, anakna Lai Kadola sibali Timbo Tau. Ya, Bati' Sotongkonan, yo mai Sumalu. Ampo Lai Indo Lai Semben. Bati' Sotongkonan, yo mai Sumalu. To iate to dua banua. Yo. Ya. Dari Indo Lai Semben. Ya. Jadi Sotongkonan dari rokko to Indo Lai Semben. Ya, mate. Ya. Ampona Indo Utan. Ya. Ampona Rosi, Bati' Sotongkonan. Bati' Sotongkonan, yo mai Karindu. Bati' Rosi, yo mai Sumalu. Bati' Tongkonan, yo mai Indo Sampe. Bati' Ne' Rosi, yo mai Sumalu, anak to muda te yo mai Sumalu. Bati' Sotongkonan, yo mai Lendong. Sumalu. Iate bainna. Bati' Tongkonan, yo mai Sumalu. Tokesang. To dadi yo Lai Tongkonan. Pabeso. Yo Pabeso. Ya, ini tondok malam. Itu baik bisa jo. Ya, apa itu? Tongkonan sola Karung. Katekko, yo mai Surako. Pabeso lo mai Supi. Tongkonan sola Karung. Bati' Tongkonan yo mai Sumalu. Bati' Sotongkonan sola Karung. Bati' Tongkonan sola Pabeso. Ya, Pabeso. Bati' Sotongkonan. Ya. Bati'. Bati' Sotongkonan. Ini apa lemo yang mai Sumalu, Bati' Sotongkonan. Ya. Bati' Sotongkonan. Ya. Bati' Ne' Rosi. Bati' Sotongkonan, yo mai baine pertamana Ne' Kaboro. Bati' Lai Tongkonan. Bati' Sotongkonan. Bati' Serok. Tarungguda pate bayo na tara dolo yo mai. Bati' Pabeso. Bati' Serok Sabone. Bati' Sotongkonan yo mai Sumalu. Bati' Pabeso. Bati' Serok. Bati' Ne' Bati'. Yo mai Sotongkonan. Bati' Sotongkonan yo mai Sumalu. Bati' Serok. Bati' Serok, Bati' Serok. Ya, tallu. Bati' Sotongkonan. Bati' Serok. Inanai rampo so tongkonan rokko, la patama pako. Ya. Ya, rampo bana yang tongkonan, so tongkonan. Berarti. Weh, dah baik deh. Berarti so tongkonan yang berarti, baik, apa beso? Dapat itu lesen yang mai so tongkonan. Dapat tongkonan, yang mai tongkonan Kunyit. Berarti tongkonan, yang mai Sumalo. Berarti tongkonan, so tongkonan, yang mai berarti Nerosi. Sumalo. Oke, kasih. Berarti nagarrung la mai Mengkendek. Ya. Iate todo banua batina so tongkonan, rampo banua, iamotu Ne' Kaboro. Ya, ya, bati Kaboro. Yo, mai so tongkonan. Iate misa bati Kalatekko. Oke, satu, dua, tiga. Bati Kaboro, yo mai so tongkonan. Bati Kalatekko. Bati so tongkonan. Ya, kutanya dulu, bati so tongkonan. Bati so tongkonan. Ya. Kita tarik dulu, tu baka. Kapamamu kami na patamai. Sama siganggu te. Ya. Ya. Jadi, siganggu ya te. Jadi, ini kita nah, pemampu kare. Ya. Nah, pokoknya kami sipangkada nene'mi te. Jadi, mau te pokoknya kami sipangkada nene'mi. Oh. Susi moto, sama siganggu ke mereka ini te. Jadi, kamu bawa kamu rasa kalemi, itu to rampo ini te. Yang mina merema buang pokoknya sanganna nene'mi tama baka. Oh, susi to, kurre sumanga'. Ya. Ya, jadi pada moto. Inda baite. Bainna bati Puang Pasabonde, to dadi yo Kalobong. Ya. Do mai Pakala tando-tando. Bainna Pabeso yo mai Toliku. Oh, bainna Ne' Sigala yo mai Toliku. Bainna bati Pabeso, Ne' Sirupa yo mai Pepan. Iate bainna bati so Anggo. Oh, ya, bati Pabeso ya, yo so Anggo. Yo. Bati Pabeso yo so Anggo. Ya. Iatu bainta pada la taperupa, la dianta samba pesampanan ni, la dioki duka ia inde te, kumua bainna to, bainna to, na dipasicoco dau. Jadi aku sama dai kupodan di, na male pa mai, male mo mai. Baru ko mai. Iate bainna dipapesampanan la dipapiokiran. Saba' ianna tae' ong sura' dau kisana misampai ong to talla. Indo bai te. Bainna Ulu Bale do mito Katapi to dadi io. Lai Kanjerang sibali Puang Pari Padang. Dek po mai kenna dek kasura sini. Ya, ya. Kutole tabe' bendan mekatabe', siamin peta'da masyarakata lako kamu sinuku sapiri, perangi dolo kamu sinuku sapiri, tu ma'parkir lan tangnga lalan diong la terek, kijang minta tolong kan. Saba' ianna tae' nakendek tu wai iong mai na apa la takande, apa la tairu'. Io mula melambi' kan dikatena, tae' mi murempa sikitananni. Jadi tolong lako kamu sinuku sapiri. Sapiri ta male parokko, ta tu melo tu kendaraan iong nakendek tu wai. Na bisa nola oto iong mai bawai to wai. Sama setengah mati di la diangka' iong mai na tae' tu lipake nangka'i. Nandi tasilele ma'batu-batu. Sia duka tasae berarti rasa ko keluarga nasang kita siangga apa? Tabe', kutolepi, takaringanni mo kaleta dolo sapiri, talopa di kampung karang kilala jong. Kurre sumanga'. Joni. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Syuting itu pegawaiku ya Sinar Muda. Oh iya, syuting itu Mana, mana? Oh, Sinar Muda. Oh, oke. Ini tina tadi mulu lah. Sini. Oh, oke, baik. Oh, ya. Ya. Sinar Muda Family. Sinar Muda. Iya. Sinar Muda tuh. Iya. Sinar Muda. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Tali Padang. Satu, dua, tiga. Sinar Muda. Batina Puang Pali Padang. Iya, Batina Puang Pali Padang. Sola lai tang diarang. Oke, baik, mantap. Lagi. Woi. Masih ada. Merah. Ya, kira baik kau, Susan. Satu, dua, tiga. Nah, oke. Halo, halo. Oke, tahan, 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 satu. Tahan dulu. Tahan, woi. Foto, foto, foto. Lihat dulu sama deh, woi. Minggir dulu, foto dulu. Nah. Satu, dua, tiga. Kita yang pindah ya. Nah, sama. Nah, oke. Satu, dua, tiga. Ya, lagi. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Bati so anggo. Lagi, Pak. Lurus lagi. Ya. Bati so anggo. Ya, mantap. Kami dari pihak kepolisian mekatabe' lako keluarga, lako kita sola nasang, tu rampo yang punya kendaraan, baik roda dua, roda empat maupun roda enam, jangan diparkir di tengah jalan. Minta tolong. Budapa tu bainna keluarga yong, tae' na buda bisa male yong mai. Moi dibulle tae' na bisa. Sedangkan kita malingka yong mai na setengah mati miki'. Apalagi ke la bulle ki' bai yong mai. Jadi lako keluarga yang punya kendaraan minta tolong. Tapasusi di dinas sini atau kita pergi ki'. Ya, ada yang minta kita ke atas rumah dulu. Keluarga, keluarga. Ya, mana kita rampo dete, berarti kita semua ini adalah keluarga. Jadi sekali lagi kami dari pihak keamanan memohon dengan sangat hormat bagi pengguna kendaraan, baik sepeda motor maupun mobil, jangan diparkir di tengah jalan. Den duka pa wai jong la male yong mai. La tapake massola nasang, nambong tapake susi te. Oke, baik. Ya, ini keluarga di atas rumah. Paling tidak ya, wai jong la bisa lolos yong mai. Halo. Masyarakat bagi keluarga yang punya kendaraan diparkir di tengah jalan supaya segera diparkirkan. Yo, satu, dua, tiga, oke. Nah. Mantap. Ya, ini yang tadi katanya rindu sama rumah ya, dia. Ya. Oke. Tabe', tabe' jadi. Iatu la tama te la ma'puang, iamotu bijanna si Nene' Pakala lo' mai, Nene' Kalobo lo' mai Pakala. Ya. Oh, saya dia mau ini untuk perwakilan ini sebagai komandan desa lo' mai. Ya. Jadi ane, ya, tama mo mai tu bija. Lako siulu' lo' mai Pakala, tando-tando. Bijanna sa Nene' Kalobo. Inde mokomi ma'buang. Tama mokomi mai. Oke, pakai lagi ya, ya. Lagi ya. Kalau nasang mokomi. Pakala, ya. Jadi, kipokadai sidi' te nene'na sia nene'ku Ne' Kalobong. Iate Puang Pali Padang sibali Puang Tandiarrang. Dadi tu Sabonde. Sabonde sibali Sura'. Dadi So' Tongkonan. So' Tongkonan sibali Tumba Sama. Dadi tu Puang Ma'lalan. Puang Ma'lalan sibali Linganna. Dadi tu sanene'ku Ne' Kalobong. Iate nene'ku Ne' Kalobong pellima ke baine. Oh. Berarti na to melo. Yo. Jadi baine pertamana nene'ku Ne' Kalobong disanga Ndo' Lobo. Dadian Sarira sola Sempa. Baine ma'penduanna nene'ku Ne' Kalobong disanga Ne' Lele. Dadian Indo' Lele sola Juma Bena. Iate Indo' Lele sibali Ambe' Lele, dadi tu Ne' Sale, na dadi tu Ne' Bokko ba'tu Ne' Amba, iadi parannuan do mai. Lo' mai tando-tando. Ne' Kalobong pa sibali Dennala, dadi Mule, dadi Baka, na dadi Sempa. Ne' Kalobong pa sibali Lai Danum. Dadi tu indo' tokkong. Kalompo pasibali Lai' Biu, dadi So' Kulu Ambe' Rimang. Oh, iamo to tu turunanna lo' mai Pakala. Inde nasang mokomi ma'buang. Alai to, arra'. Ia tu arra' dianna bang ia. Dianna bang. Jadi kita ada dulu kan ko majelis kita, jangan male bang, Pak Desa, tidak mana. Siapa pasandokan? Minimal si 100. Lagi bukti seramang. Oh iya, ya, ami to kan, ya, ami. Nggak bisa nih. Iya. Oke. Bapak ko bija dengan dari jong mai Subaru bisi tanda, dah kayak pada bisi tanda sama ada mungkin. Pada Subaru, Subaru tu anak-anak dengan dah, yang untuk, ini apa sama ada tu? Ini aku minta kali nih. Maka tu dulu. Coba, ini rasa mau tu bija dengan ini. Yo. Kali ini tu, ini kamu. Iya, jong mai tu. Berarti kita dengan lagi. Yo. Ya. Ya. Oh. Ya. Dia kau minta maaf toh? Iyo, berarti si Sero. Lo mai tandu-tandu. Di mana turi, yo? Dari sepatu, yo. Yo, alam, yo, yo, yo. Iya te, bati Puang Patangke. Sibali le Kadola, dadi tu amben. Amben. Keluarga ne Pande Bulu, Pande Basi. Pande Minyak, ya. Terus, Pak. Maka, ya sudah. Iya, iya, iya. Oke, baik, kita jeda dulu sebentar. Oke. Kita taruh dulu, kenapa kita keluarga.